Sa lannen i a fer omwen 4 an depi ki Transparency Initiative Seychelles i egziste. E ki vreman zot rol ki zot in akonpli, ki zot in fer dan sa 4 an. Nou'n tann zot resaman en pti pe for dan medya. Alor, ozordi nou pou al aprofondir lo Transparency Initiative avek zot chairman ki zwenn nou ozordi bomaten, Msye Chetty. Bonzour, konman sa va? Bonzour Barbara, mon byen, mersi. Mersi pour envit nou pour partisip dan Bonzour Sesel bomaten. Ofet, i byen, i fer egzakteman, well, i fer 4 an, me i fer egzakteman 3 an ki nou'n lanse, le 4 Avril, si ou go back lo bann archive SBC, se 3 an ki nou ti'n lans transparans e se osi 3 an ki nou ti anmenn lide transparans lapes, Fisheries Initiative. E mon kontan, mon annan plezir pour dir ki byento la gouvernman ki'n aksepte annan Fisheries Initiative, son sekretarya Sesel, pour osi Sesel, nou pou lans premye rapor lo transparans dan sekter fisheries dan Sesel. E zot menm, zot Transparency Initiative, zot ti ganny formen konmsi akoz, konmsi ki bann levennman oubyen ki bann kondisyon ki'n fer ki zot in bezwen vwar li neseser pour vin avek en lasosyasyon Transparency Initiative? Sa, dan en serten sans, ti en pe mon prop lide avek en lot zanmi ki nou ti'n asize ansanm, nou ti'n vwar serten keksoz. E ou konnen, mon'n travay preski 30 an dan Lakrwa Rouz e mon ti o nivo enternasyonal, tre, anfen, bann le pli o enstans. Kot nou, konman en lorganizasyon, nou ti pe vwar bann keksoz parey accountability, ki nou dir rann kont, tou bann kad, en pe tou bann nouvo konsep ki vin devan. E plizyer lannen pase, nou'n regard dan tou sa la. E ler mon'n arete, e mon ti pe mazinen, mon dir, be, pour Sesel, petet nou bezwen konmans en pe, en keksoz en pe parey, pour anmenn en pe sa sistenm rann kont, sa sistenm latransparans, ki pou anmenn en pli bon gouvernans pour nou pei. Be, si ou pe dir mwan, apepre 3 an, oubyen 4 an pase depi ki ou ti vin avek sa lide, me mon rapel i annan en bon pe letan, Prezidan Michel li menm li ti la, i ti koz bokou lo latransparans e bonn gouvernans, ki Msye Danny Faure osi in kontinyen avek, konmsi koze promouvwar transparans e bonn gouvernans, e zot, zot vini apre. Savedir, kanmenm ti pe annan sa bann koze, zot pa pe vwar ki ti annan aksyon, kwa. Non, mon pa dir ti annan sa bann koze, transparans, apepre an Oktob 2016 ki en pe nou ti konmans vreman pous sa en pti pe. E mon ti fer en blog ki mon ti met lo Facebook. E mon ti kontan ki sa tagline, sa trwa mo ki ti annan dan sa blog, ki osi vin dan lespri Prezidan Faure. E ler li i ti vin o pouvwar, i ti pran gouvernman, i ti adopte sa konman son tagline, e pour nou ti en keksoz tre byen, akoz nou dir, be, timing i bon pour nou, pour nou vreman antre e konmans koz lo la. E apre sa, ansanm, gouvernman e tou dimoun in konmans adopte sa tagline, e pour nou, in fasilit nou, in ed nou pour nou vreman kontinyen anmenn nou bann aktivite delavan, anmenn devan nou misyon ki nou ti oule. Konnen, en vizyon transparans nou lorganizasyon, se pour annan en Sesel ki san koripsyon, en Sesel kot i annan bonn gouvernans, kot i annan latransparans. OK, kan i annan transparans, bonn gouvernans, i en fason pour evit en pti pe bann sitiasyon ki kapab donn loportinite pour fer koripsyon, osi donn loportinite pour fer frod. Me selman tan pe koz lo transparans ek bonn gouvernans, petet dimoun i tant pour krwar ki sa i merit ganny aplike zis o nivo, dizon, Prezidan, minis. Ki rol bann lezot lorganizasyon konmsi ki vin par anba pour zot osi promouvwar transparans ek bonn gouvernans? Akoz petet si napa, dizon napa anba, i pa vo lapenn nou pe koz transparans e bonn gouvernans, konmsi defeat the purpose. Ou konpran? Konmsi ki meyer? Non, mon krwar ki petet i en pti pe fo si serten dimoun i krwar pour dir latransparans, bonn gouvernans, i annan zis avek gouvernans pei, setadir group minis, Lasanble Nasyonal, Prezidan, avek sa. Non, petet zot annan sa persepsyon, serten dimoun, mon dir. Me mon krwar an zeneral, dimoun i konnen ki nou koz lo la, zot konnen ki zot oule. Ou konnen, bokou fwa, ou tann dimoun pe poz kestyon, ki bann dimoun dan gouvernman i fer, eski zot pe fer zot louvraz o kler, ki tou dimoun i nobou konnen ki pe pase, tou sa. I annan bokou kritik lo servis piblik, i annan bokou kritik lo serten bann biznes ki pa rann sa servis byen kler, e ki, dan serten fason, dimoun i santi zot pa pe ganny sa lenformasyon, pa pe ganny sa servis ki zot ti pe merite. Donk tou sa i annan. Alor pour nou, ler nou pe travay lo sa vizyon pour annan latransparans, bonn gouvernans, nou pa pe target zis gouvernman, nou pa pe target zis serten lenstitisyon, nou pe koz an zeneral pour tou lorganizasyon, pour tou bann, menm biznes, ki la pour rann en servis piblik, ki piblik i peye, ki piblik i travay avek, tou bann lorganizasyon osi, lorganizasyon non gouvernmantal, pour donn sa sistenm rann kont an plas. Be, Msye Cesou, letan nou pe koz ankor transparans e bonn gouvernans, byensir, i annan pour fer avek tou sa, en sel zafer koripsyon. Letan nou pe koz koripsyon, nou konnen Sesel, koripsyon in la, si ou demann dimoun, i pou dir koripsyon in anzandre dan Sesel. Partou kot ou pase, i annan landrwa kot koripsyon i la. I fasil petet pour zot konmsi elimin koripsyon, oubyen ede elimin koripsyon, sirtou letan i annan, konmsi anzandre i en gro mo, konmsi i pa in ankre, in ganny plante, kantmenm ou pou tir sa rasin, i ankor annan bann bout ki kontinyen pete. I fasil sa? Non, ou konnen, koripsyon in la toultan, dan en pti form in la. Apre, i sanble ki dan le 30 dernyen lannen, in agrandi, e konmsi ou menm, pli pye dibwa in grandi, pli rasin in al dan fon. E sa i kontinyen, e i pa pou fasil pour nou tir li net. Me selman mon krwar dimoun pe vin konsyan pour vwar, pour dir, zot in, dan serten fason, pei in apovri. Si nou ti pe koz, se pa 20% popilasyon ki dan lapovrete, nou kapab dir petet i pa 20, me i 15. Menm sa 15 i signifikan. E sa, sertennman, se akoz i annan serten resours ki ti devret al anver sa bann dimoun, ki, pour serten rezon ou en lot, i pa'n nobou ale akoz i annan en landrwa kot, dan sa kivet, i annan en trou. E sa resours in ganny perdi. Me mon ti a kontan osi fer resorti, parey ou pe dir, koripsyon, nou pa kapab aret li. E koripsyon, i pa en keksoz ki zis Sesel. I dan lemonn antye. I pa zis dan bann pei pov, i pa zis dan pei Lafrik, i pa, parey plen dimoun i oule krwar, me i dan lemonn antye, e menm an Erop, menm an Lanmerik. Donk sa, fodre nou kler lo la. Me selman akoz nou pou bezwen dir ki nou, akoz Lanmerik i annan koripsyon, akoz Lerop i annan koripsyon, nou osi nou bezwen kontinyen sa. Ki nou, nou pe vwar, se, ou dir mwan koripsyon, ki nou pe oule elimin koripsyon. Nou le al en pe pli lwen ki sa. Nou le dir, se, nou pa tou senpleman le dimoun konpran pour dir i pa devret fer koripsyon, me nou le bann dimoun ki vin enteg, ki konnen ki sa valer responsabilite ki i gannyen. Ou konpran? Lentegrite se nou bi iltim. E mon krwar tou dimoun ti a kontan vwar si dan zot fanmir, dan zot lakour, i annan sa entegrite, dan zot landrwa travay, i annan sa entegrite, e dan zot pei an zeneral, i annan sa lentegrite. Se petet en ler, en mo ki zot konman medya devret aprofondir lo la, sa mo entegrite. Be, si ou le zot en lasosyasyon, eski lefet ki zot en lasosyasyon, zot annan ase pouvwar pour, konmsi koze, fer zot bann kanpanny transparans, bonn gouvernans, kont koripsyon, tousala? Pouvwar i pa reste avek nou konman en lasosyasyon. Pouvwar i vin dan sa ki byen. Bon, si ou pe dir en keksoz ki dimoun i war i fer sans, dimoun i war i fer byen, gouvernman i war i fer sans, zot war ki petet sa ki ou pe dir, zot in sorti lo laliny drwat, pe al en pti gin lo laliny tord. An zeneral, zot vwar sa i koumsa. Se sa pouvwar ki ou gannyen. Se pouvwar pour dir, par egzanp, resaman nou'n koz lo sa fon COVID, kot nou, nou'n idantifye pour dir sa fon COVID pa'n ganny etabli dan en framework legal anba Public Finance Management Act, e nou'n highlight sa gouvernman. E mon asire, nou'n ganny repons ki dir wi, zot in resevwar nou let. Me mon asire ki gouvernman pe asize, pe dir, a ben vre, petet nou'n al en pti pe tro vit lo la, annou met an plas sa sistenm ki devret absoliman la. Donk, sa se en pe pouvwar ki nou kapab dir nou annan, me osi pouvwar ki sa bann dimoun ki administre sa, zot annan akoz zot vwar ki petet zot in fer en pti keksoz ki en pti pe akontrer, ler nou vini, ou dir zot, a, la si zot anvoy, konmsi nou kapab dir, anvoy nou balanse, petet la nou kapab dir, be, zot pa pe respekte sa ki nou, nou pe dir, e sa, me mon, an zeneral, nou pa pou ale pour dir ek en dimoun, be, fer tel keksoz koumsa kan nou konnen i pa byen. Ou war, sa ki normalman, sa ki nou pe war, nou pe konseye, se ki nou war pour dir i pou dan lentere pei an zeneral. Be, Msye Chetty, si ou le, ozordi la, letan ou pe koze, eski ou santi i annan transparans e bonn gouvernans Sesel depi dan gouvernman ziska tou bann lezot brans anba? Ou le dir mwan dan nouvo ladministrasyon oubyen? Bon, i difisil pour vreman etabli dan nouvo ladministrasyon, letan i kourt pour dir li, me selman, ou konnen, nouvo ladministrasyon i ganny administre, la parey ankor ou pe dir, i annan en gouvernman ki nouvo. Zis, ler mon pe dir en gouvernman, se en konsey minis avek en Lasanble Nasyonal. Se 50 an tou dimoun ki ou kapab dir nouvo dan tou sa sistenm. Me langrenaz i ankor menm zafer. Langrenaz i ankor menm dimoun. Donk, ki pou bezwen arive, se ki sa bann langrenaz bezwen ganny lwile propreman, netwaye, dan en serten sans, reganny met lo bonn direksyon. Mon pa dir ki nou pran tou langrenaz nou zete, sa okontrer, si ou annan serten dimoun ki ti pe travay byen, ki bon travayer, me an menm tan ki petet ti pe fer serten keksoz anba presyon. Li menm li i konnen pour dir pe fer serten keksoz anba presyon. Ozordi petet i ganny sans, i dir, be non, la ozordi nou, ase, ase. Mon pe rekonmans travay byen akoz lepep i oule mon travay byen. Lepep in vot an plas en nouvo sistenm ki sipoze travay byen, travay dan latransparans, rann kont pli byen. E se sa mon krwar ki petet nouvo ladministrasyon dan son manifesto ki ti pe vin avek, se sa ki mwan mon ekspekte zot pe vin avek. Donk, se en pti pe latant tou dimoun. Alor, pour dir si i annan, si napa, mon pa kapab dir toudswit, me deza, mon kapab sinyale pour dir i annan serten keksoz ki petet menm sa nouvo ladministrasyon pa konnen, se ki gouvernman ti'n antre li dan en lespri, e menm si serten konvansyon, antre li dan en lespri open government. Open government, se ki ou annan plis konsiltasyon avek ou kominote, avek dimoun an zeneral, avan ou fer serten desizyon. Donk, mon krwar, gouvernman ki mannyer i bezwen fer, se trankilman met an plas bann sistenm ki pli fasil fer konsiltasyon. Nou war kot ler napa konsiltasyon, nou ganny en kantite problenm, nou'n vwar li lo zafer Lans Lanmous. OK, kot napa konsiltasyon, nou'n ganny sa. E sa, mon krwar ki en pti pe ki mwan, nou ti ava ankouraz gouvernman pour fer plis. Bon, en dimoun ki'n text la, i dir mwan demann ou si ou menm ou'n resevwar larepons bann kestyon ki ou menm personnelman ou'n anvoye, dizon, State House. La, mon le dir, ou konnen, a sak fwa ki nou'n fer serten demann, serten let ki nou'n anvoye State House, oubyen kot bann minister, nou'n gannyen larepons. E ou satisfe ek bann repons? Parey nou premye ki nou toultan mon'n dir lo la, se nou ti ekri Prezidan Faure, nou ti dir ouver lanket lo sa 50 milyon. Nou'n ganny larepons. Nou ti ekri ler ti annan sa size so Lasonpsyon, pour demande, pour dir agreement in ganny met lo latab, me malerezman, letan ki nou, nou'n ekri, sa fer lenformasyon ti leak dan piblik. OK, me selman apre gouvernman in vini, in koz lo la en kantite. I annan en kantite sa, lo sa bann let ki nou'n fek fer sorti. Wi, FA4JR, lalis i an piblik ozordi. Me selman, mon kapab dir ou pour dir nou pa telman satisfe avek, akoz ou zis donn nou en lalis. Ou pa met byen kriter, kriter in sanze, in sanz de fwa, ou pa met kriter byen. Mon krwar nou bezwen en pe plis an profonder lo la. Gouvernman, i kapab rezim avan, ti ale, se selman gouvernman menm ti dir pour dir zot pe fer odit lo la, e nou pa'n ganny en repons pour dir nou la, la, wi, nou pou fer li, nou pou met lalis deor, nou pou fer sa, nou fer sa. Nou, nou kontinyen deryer. Mon'n telefonn Oditer Zeneral pour gete, i dir mwan, wi, nou pe travay lo en lodit. E mon konpran ki group FPAC osi pe travay lo sa lalis e pour diskite. Donk, i bann keksoz ki pe vini. Nou pa bezwen toultan esper repons total. E nou pa bezwen toultan demann let apre let, demann kestyon. Nou osi, nou fer nou bann lezot travay ki fodre fer. Tou sa, lo sa let later, i annan plizyer keksoz ki nou'n dir, nou demande, e sa mon krwar i pou vini. Lo kestyon later, petet nou a koz lo la en pti pe taler, akoz i annan en nouvo keksoz ki nou pe al lanse, nou konman Transparans, ki pou ed zeneralman tou dimoun partisip dan sa prosesis. E zot osi koz bokou, pa zis Transparency Initiative, me bokou dimoun i koz lo medya Sesel, rol medya dan latransparans e bonn gouvernans. Me selman nou vwar petet resaman, mon krwar i annan bann medya ki sey zot mye pour met bann keksoz dan laklerte e apre reaksyon. Reaksyon pa neseserman i ganny akeyir byen, petet i annan ki kontan, i annan ki pa kontan. Dan sa ka konmsi, ki mannyer nou medya, ou petet medya ou santi nou kapab ganny kwense avek petet promouvwar transparans avek bonn gouvernans? Sa i toutafe normal, e sa mon krwar i en siny bonn sante dan la demokrasi. Medya i kapab fer pour li, e la kot toultan nou'n ankouraze medya pour antre, fer plis investigative journalism. Fodre pa per, ou sorti, ou dir keksoz, ou pou ganny kritike. Akoz kekfwa ou'n mal osi. Ou annan drwa mal. Me selman ou'n ganny sans dir sa ki ou annan pour dir. E lezot dimoun osi, kekfwa, defwa zot mal. Zot osi, zot, en fason pour enterakte, pour aprann, pour dimoun sa. Sa, lenportans se ki personn son lavwa pa ganny peze totalman. Si ou kapab koze, ou kapab dir mal, ou kapab kritike, ou kapab pe kritik mal. Me selman sel keksoz ki defwa i sagrinan, se ki dimoun i servi sa loportinite pour kritike e kraz son kanmarad. E i annan defwa sa bann fason ki zot fer, zot kraz dimoun endividyelman, ki fer li pa gou, ki fer li degoutan. Ou konpran? Swa sa, e mon krwar tou dimoun i bezwen rod sa milye kot nou vwar li dan en sans tre larz, kot lespri ouver, ki nou pe travay dan en sistenm demokrasi, kot gouvernman i kapab fer serten keksoz, nou annan drwa koze, kritike, aplodi sa. Me anmenmtan, gouvernman osi pa, si mwan mon kritike, pa bezwen vin tap lo mwan. Wi, e si mon aplodi, lezot dimoun, serten dimoun, fodre pa i vin tap lo mwan, zot annan pour respekte lopinyon kanmarad. Se sa ki mon krwar nou devret travay pour e avanse lo la. Ou pe dir, konmdir koze medya, malgre ki nou ganny kritike, kontinyen rod bann, konmdir koze bann reportaz, bann keksoz ki pou promouvwar transparans, konmdir koze kote i annan keksoz, annou dir. Me anmenmtan, petet nou konman medya, nou lot baryer, se ki par egzanp, lenformasyon kot ou pou gannyen, dizon pou ganny avek ou, ler mon pou call Msye Chetty, bla bla, mon pou koze, mwan selman mon pa anvi dimoun i konnen lekel mwan, mon kapab perdi mon louvraz, fodre ou sanz mon lavwa, fodre ou kouver mon figir. Konmsi, i annan menm ki dir, "O, mon pa pou kapab vin koze, mon per." Konmsi petet pour nou, dan medya, letan ou tann dimoun i dir i per pour vin koze, i annan en deeper meaning ladan. Zot okouran pour dir i annan lafreyer, pour dimoun petet vent out konmsi zot sitiasyon, koz lo keksoz? Wi, mwan, mon kapab fer lobzervasyon. Ou konnen, mwan en dimoun ki swiv bokou nouvel, mon swiv bokou kritik piblik, mon swiv bokou, mon bokou lo medya sosyal, mon swiv, i annan keksoz, en kantite fwa mon pe lir, mon pa reakte, me mon swiv. En kantite, en kantite. E ou konnen, mon totalman dakor avek ou. I sanble mwan ki nou'n ariv en staz ki dimoun i pli per, ou a krwar, ki avan. Pli per pour eksprim zot lekor. Prezan mon demann mwan, mon dir, be ki rezon? Mon sey konprann sa, mwan, mon dir, ki rezon? Eski sa dimoun in telman enplike dan bann sitiasyon, dan bann rezim avan, ki prezan i per, pangar nou a retourn lo li, nou a tap lo li? Eski sa dimoun in telman petet dan lopozisyon, prezan ozordi i oule koze, me prezan i en pe per pour koze, pangar son kanmarad a dir li, be ou pa ti dan lopozisyon, la ozordi ki ou pe dir? E i annan en kantite sa, ou konnen konbyen dimoun pe dir sa? E prezan zot ezite, zot dir, be la mon pral koze, taler bann la pou tap lo mwan. Ou konpran? E i annan bann petet ki petet zot ti pe ekspekte ki sistenm i parey avan. Donk, si ou siport sa, zour li vin la, ou a ganny sa. E prezan ozordi, i pe protez sa, i pe ankor espere petet i a ganny sa. Ou konpran? Sa i bann keksoz. Aprezan, i annan dimoun ordiner ki telman viv dan bann rezim avan kot dimoun i annan sa lafreyer. Mon ti pe zis swiv en keksoz ankor pour rapel en pti pe keksoz lo medya sosyal, kot li menm li Prezidan Faure ti'n dir, wi, ti annan en kantite viktimizasyon ek nou, pa ek nou. Nou'n vwar en kantite TRNUC. Donk sa lafreyer i ankor petet la. I annan serten dimoun ki per pour li whistleblow, pour li vin devan e dir keksoz, pangar i a perdi son travay. Sirtou la ki travay napa bokou, i annan dimoun la prezan i per pour fer dibyen, oubyen i per pour fer dimal. Ou konpran? Me selman mon krwar osi, i annan dimoun, kantite dimoun ki'n realize pour dir, the time i la pour le moman la, ki letan in arive pour fer en bon travay, e tanpi, les dimoun dir sa ki zot oule. Be ankor lo kote medya, eski ou santi pour dir bann medya, bann zournalis, nou pe vreman fouye pour lenformasyon? Petet enn de fwa, well, ki nou ganny sans swiv bann press conference, kot apre tan i fini, dimoun pe demande, be akoz i pa ti demann sa? Konmsi sa in fer monte, akoz in fini lanmenm, akoz nou pa'n al plis detay? Eski ou krwar nou pe fer byen nou louvraz, oubyen si ou pou gid nou, ki mannyer ou pou gid medya? Mwan osi mon demann sa kestyon plizyer fwa, OK? Mon vwar defwa ou asize ou get lapres, konferans lapres, e ou, konmsi ou la, ou menm ou le demann sa kestyon, ou konnen kantite dimoun, be akoz i pa demann sa? Mwan osi mon la, mon dir zot, demann tel keksoz. Ou konpran? Me selman an menm tan, mon konnen, mon konsyan ki avek resours ki bann zournalis i annan, ki bann medya i annan, ek letan ki zot annan, zot napa letan pour al rode, pour al fouraye. Napa letan petet pour zournalis menm al lir, al konprann tou bann lalwa, al konprann tou keksoz ki mannyer i marse. Donk, zot mank sa bagaz pour zot vin devan avek pour kestyonnen. Ou gete, gouvernman i ale, i siny en lakor avek Qatar. Ou konpran? Ki, konmsi prezan en konferans de pres i vini, prezidan i vini, i vin fer, i vin koz lo son de trwa vwayaz ki in fek fer aletranze. Dir mwan ki sa zournalis ki la avek sa ekspoze ki i annan li menm pour kapab al poze, al demann kestyon lo Qatar. Ou konpran? Lo sa lagreman Qatar, par egzanp, oubyen lo en lot lagreman ki'n ganny fer, oubyen lo en lot proze ki pe ganny fer. Konpran? I mank, mon konnen i mank zot letan, i mank zot resours, me i en keksoz ki zot bezwen eksplore e fer mannyer ki ganny devlope e travay avek bann lezot organizasyon ki kapab donn zot sa. Ki anmenn mwan lo en kestyon, petet mon zet sa kestyon avek ou. Ou konnen i annan sa lalwa access to information, mon ti a kontan konmsi challenge bann medya e demann zot tanto, vin lo medya, montre nou konbyen let ki zot in ekrir gouvernman an servan sa lalwa access to information pour dir mon le ganny lenformasyon lo tel keksoz, la mon lalwa. Lo sa lalwa. Ou'n deza fer li ou? Non, mon pa krwar. Ou konpran? Be zot annan en zouti enorm, en zouti tre for ki la, ki fodre zot servi. Access to information, pa zis zot zournalis, me piblik an zeneral. Ou konpran? Nou, konman Transparans, nou pe travay tre pros avek Komisyon Lenformasyon, nou travay avek zot tre pros. Menm nou bis, nou donn zot en lespas lo la, akoz nou krwar sa i enportan. E mon kapab dir ou pour dir nou'n ekrir en kantite let lorganizasyon pour demann zot lenformasyon. E zot gannyen, nou gannyen, zot oblize donn nou. Zot oblize donn nou. I annan de ki nou pa ankor gannyen, ki nou riske anmenn kot Komisyon Lenformasyon pour fer zot donn bann penalti. Me selman i la, fodre zot servi li, e nou, nou servi li. Mon annan en dimoun ki'n call la, Msye Chetty, e madanm, i petet dir mwan, demann ou ki ou lopinyon vizavi nou Lasanble Nasyonal ozordi la. I dir akoz dan Lasanble avan, nou konnen pour dir petet ti annan, dan lepase, ti US ki ti dominen dan lepase. Mon pa pe dir ou sa enn dernyen avan, me konmsi kan nou'n vwar kot letan i annan plis mazorite dan en parti, kot tou dimoun i dir, koz menm parol, e sa i zot, dapre sa madanm i dir, i santi petet sa pe repete ozordi akoz nou mazorite, tou sa ki nou pe dir, tou sa ki ganny dir i bezwen byen, konmsi dimoun, nou bann MNA pa pe challenge bann desizyon. Eski ou krwar sa? Get sa, i annan, annou pran li parey en laplenn foutbol. Ou annan en zwe ki pe ganny zwe, en kote, ou annan en sel boul, ou annan en kote i annan senk zwer ki pe bat en gol, ou annan lot kote i annan, apre ki pe tap boul, ou annan lot kote ki annan 20 e kek zwer. Ou konpran? I normal, boul pou toultan lo lot kote, pou obor gol lot kote, pou ganny tape. Ou konpran? Lot kote. Me par kont, mon krwar ki nou bezwen mazinen e ki mesaz nou bezwen anvoye pour bann manm Lasanble, se ki i annan en kantite keksoz ki ler bann manm Lasanble, mon kapab dir, bann manm Lasanble LDS par egzanp ozordi, ki ti dan lopozisyon, ti pe rode, ti pe pouse pour. E se sa bann menm keksoz ki zot devret pe pouse pour, akoz zot bann dimoun ki'n elekte zot dan zot distrik, ti annan sa vizyon ki donn zot sa manda pour ale, pour al fer sa kalite louvraz. OK, kekfwa an alan dan semen, serten keksoz i kapab sanze, me selman fondamantalman, zot bezwen ale la e asize reprezant pei, i vre, lentere pei an zeneral, e konpran byen pour fer avanse pei, me anmenmtan reprezant zot distrik. Sa madanm ki'n demann ou sa kestyon, kekfwa i annan serten keksoz ki li la i pe asize, i dir zot, be akoz ozordi koumsa? Ou konpran? La ki mannyer i debalanse prezan. Ou dir, be nou pa pou kapab, si i annan keksoz ki vreman pou afekte pei e ki nou tou nou ti a kontan ki serten lalwa i ganny pase, me akoz i annan mazorite LDS, gouvernman di zour i dan lamazorite, sa pa pou arive. E i vre, i pa pou arive. Akoz si zot pa oule i arive, i pa pou arive. Me dimoun i bezwen mazinen pour dir deor, zot devret annan lopinyon, e la ki sa lopinyon i devret ganny pase, servi atraver medya, atraver bann zournal, e atraver zot lavwa an zeneral lo medya sosyal, fer avanse zot lopinyon. Alafen di zour, se piblik an deor ki devret dir egzakteman ki zot oule. Manm dan Lasanble i zis vote lalwa. E mon annan en teks, en dimoun ki dir li krwar koripsyon Sesel in vin kronik, annou admet sa. E nou konnen pour dir tanzantan i annan bann klasman ki sorti. E li i dir sa bann klasman ki nou gannyen pa reflekte ditou nivo koripsyon dan Sesel. E i dir, "We need to make minimum standard for starters at mid-level management, declare their assets from the time they come into office until they leave." E i dir, "Corruption is right down to the lower levels, and please, ACCS needs to deliver this year and bring new management." Ou konnen, i vre pour dir, i pou difisil pour derasin koripsyon, parey ou pe dir. E pli dimoun i vin pli abil avek lafason zwe avek lalwa, fer keksoz. Ou konnen pa tou keksoz ki ilegal. Parey an Angle ou dir, serten keksoz ki dimoun i fer i lawful, me selman ler ou get li konmsi i awful, i pa zoli. Selman i legal akoz lalwa i permet li fer sa. Ou konpran, i annan serten dimoun, par egzanp, pa pey son taks byen. I rod en fason i sov taks. Me i telman annan en bon accountant, ki son accountant i rod en fason legalman pour li pa peye. Ou konpran? I koumsa. Donk, sa i la e mon krwar, wi, i pa pou fasil pour tir koripsyon. Si nou pran Moris, Moris i annan lalwa antikoripsyon, i annan komite antikoripsyon ki la, e i annan bokou plis lannen ki nou. Ozordi, Moris, koripsyon i pa'n zis anzandre, me in desann dan en fonder, in desann dan en larzer ki pep Morisyen pros pour tonm lo semen. Aktyelman, zot in konmanse, akoz i vin tro bokou, in zis, zot nepli kapab tolere. Ou konpran? E donk, mon pa dir, mon krwar kekfwa Sesel i pou vin parey. Ou konpran? I kapab vin parey, fodre espere, non. I annan landrwa ke menm nou konmans santi petet, wi, i annan serten zwe ki pe ganny fer. Dimoun i vwar sa, plen dimoun i krwar dimoun pa vwar. Dimoun kot zot asize, bokou dimoun i vwar dan bann biro. Dimoun i asize, i vwar keksoz, i vwar keksoz pe pase. Zot konpran osi, zot konpran, i annan dimoun i krwar dimoun pa konpran. Donk, la, eski prezan, mon krwar enn bann kestyon ki madanm ti dir, se ki fodre sanz dimoun ou ki ti pe dir sa madanm la? Sa text la, ok. Ki'n dir Crony, ki dir corruption is right down and ACCS needs to deliver or bring new management. Wi. Bon, ACCS, mon pa kapab koz lo son non, me selman mon annan serten dyalog avek zot tanzantan. Nou osi nou pe pouse pour zot, sa. Mon krwar ACCS pe travay. Pe travay, COVID in met zot retar. I annan keksoz ki zot pe avanse lo la. Me ankor bann keksoz, bokou bann keksoz legal ki bezwen fer atansyon avek. E i annan nouvo ka pe vini. E mwan, mon pe dir ou, pour dir ou pour sirpriz ki kantite nouvo ka pe vin devan. Akoz pli dimoun i koz lo la, pli bann ka i sorti. Ou war, lo medya sosyal, nou'n vwar detrwa. E nou menm Transparans, avek public whistleblowing ki nou'n vwar, nou'n bezwen dir, ekrir antikoripsyon, dir, gete, la i annan en ka ki dimoun in koz lo la, pa konbyen, detrwa lannen. La prezan i dan piblik, tou dimoun koz lo la. Petet ou devret pran li. Nou pe fer li. Ou war? E pli lo medya sosyal ou vwar bann ka ki pe vin devan. E mwan, sa en keksoz ki nou pe dir depi, se nou'n dir gouvernman avan met an plas en sistenm ki dimoun i kapab, avek konfyans, whistleblow. Ki nou le dir, zot vin devan, zot dir, i annan tel keksoz in pas koumsa. Konnen dan gouvernman, sa bann dimoun ki zot pe dir, kekfwa zot pe dir pour dir sa bann dimoun in mal fer, sa bann civil servant in mal fer. Wi, sa bann civil servant petet zot in fer keksoz ki pa byen, me zot in ganny lord. Zot pe asize la, zot pe manz andan. Zot anvi vin devan pour dir, be tel keksoz in ganny fer, mon ti fer akoz mon ti ganny demande fer. Me selman ozordi kot i asize, i pa kapab al dir ek personn akoz konman i pou dir, zot pou konnen kot i sorti. Ou war, i bezwen en mekanizm, en sistenm whistleblowing kot sa dimoun i kapab, avek bokou konfyans, al devan, al dir. E mwan mon krwar ki kot nou ete ozordi, dimoun i kapab fer konfyans ACCS. I annan bon Seselwa ki pe travay laba e ki mon krwar si zot annan keksoz pour dir, zot devret vin devan e dir, anons. Sel fason pour nou aret. Akoz si dimoun ki dan bann servis pa fer li, e se la ki nou ganny problenm. Se la ki keksoz pa pou avanse. Se la keksoz pou degrade. E petet sanz management, se petet, ler nou koz lo servis piblik, se en keksoz ki nou, nou pe pouse toultan, se annan en servis piblik ki ganny apwente lo merit. Independent Public Service Commission. Nou'n dir avan, nou'n koz lo la en kantite fwa, nou'n tande lo manifesto pour dir sa pe vin an plas. E nou kontinyen dir, nou bezwen annan sa. E ler ou annan sa, se, nou pa pe sanz management toudswit, me trankilman, nou fer sir ki bann dimoun ki vini, ki vin travay, vin travay lo merit, vin travay, antre avek en serten entegrite. Ou pa pran ou frer, ou dalon, ou kouzen, ou kouzin, oubyen frer ou zanmi ou sa, pour met dan pozisyon akoz ou anvi donnen, ou anvi ki i ganny serten benefis direk ek en saler, oubyen serten benefis endirek. Touzour lo latransparans e bonn gouvernans, i annan dimoun ki dir son kestyon i baze lo bann keksoz ki pe obzerve ozordi. E byensir sa ki pe vwar, e dapre sa dimoun i dir santi ki ozordi dimoun pe demande ki petet Prezidan Larepiblik i bezwen konsilte oubyen eksplik tou bann desizyon ki ganny fer, tou konsiltasyon, petet zwenn piblik. Eski ou krwar sa i en fason, konmdir koze, en fason i byen pour petet sak desizyon ki ganny fer vin eksplike, byen konsilte, petet mon kapab dir, dizon referans avek sa lagreman avek Qatar. Eski Prezidan ti bezwen konsilte dimoun oubyen ki mannyer ou sipoze dan latransparans, bonn gouvernans ti merit ganny fer? Mwan, mon krwar dan sistenm bonn gouvernans, en bon sistenm, bon management, mon ekspekte ki Prezidan in fer son homework avan in siny sa lagreman, in konsilte, i pa bezwen konsilte gran piblik, me petet in konsilte bann dimoun Air Seychelles, in konsilte bann ki dan sa biznes, SCAA, bann ki dan sa lendistri. Mon espere ki in konsilte. Si pa'n ganny konsilte, sa en lot zafer. Me anmenmtan, nou pa kapab ekspekte ki en gouvernman, lo pli pti detay, i vin konsilte piblik. Sa mon krwar nou bezwen realis, nou bezwen fran, ou pa pou kapab gouvernen si tou keksoz ou al konsilte, al konsilte. Me par kont, i annan bann gran desizyon ki konsern pei an zeneral, par egzanp, nou'n fer, parey in ganny fer avek sanzman dan lalwa taks ki pe vini byento, kot gouvernman pe al sanz serten polisi, rezim taks, ki i annan konsiltasyon ki'n ganny fer dan bann diferan landrwa. Me selman en keksoz mon ti a kontan osi petet, prezan pwent ledwa lo piblik, se ki kantite fwa i annan bann konsiltasyon ki ganny fer pour EIA, par egzanp, pour sanz tax policy, i ganny fer dan tou distrik, lo bann zil, Praslin, La Digue, ler ou ale lasal i vid. Ou a ganny 10 dimoun, senk dimoun. Ler desizyon i ganny fer, apre tou dimoun i sot anler. Egzakt, apre desizyon i ganny fer. Desizyon i ganny fer lo sa, petet sa senk dimoun ki vini avek sa ki gouvernman i krwar ladan, ki sa. E apre tou dimoun i sot anler. I dir ou pa ti bon, selman i pa ti la sa zour li. Konpran? In fer en meeting Beau Vallon, in fer en meeting anvil, koz lo menm zafer, in fer en meeting Mont Fleuri, trwa landrwa kot ou kapab pran ou transpor oubyen pran bis ale, personn pa ale. Apre i dir ou pa ti, i soz, i pa'n ganny konsilte. Konpran? Donk sa mon krwar nou bezwen realis osi. Selman, parey mon ti pe dir taler, i annan sa lespri open government ki depi rezim avan, i annan serten akor ki'n ganny aksepte lo la, e ki mon krwar gouvernman i bezwen antre dan sa lespri. Bon, antre parey sa FITI, Fisheries Initiative, i enn bann keksoz ki ti bezwen ganny fer anba sa lakor. E nou konman Transparans, nou servi sa, nou anmenn devan. Ozordi i en realite. I annan tou kestyon, diskisyon lo bidze. Diskisyon lo bidze i gou, nou tann li dan Lasanble, bokou dimoun, i byen akoz Sesel enn bann rar pei dan lemonn kot bidze i ganny diskite oner nasyonal, tou dimoun i konnen kot diferan i ganny depanse. Me selman, eski nou zenn, bann lezot dimoun, i pe anbarke dan sa lespri ki konmsi nou konmans konsiltasyon byen an avan? Ou konpran? E sa enn bann keksoz ki nou, konman Transparans, nou pe al fer, e nou pe al lans en progranm la, an Zen, Zilyet, nou ganny en pti pe retar akoz COVID. Zisteman, koz en pti pe lo zot bann aktivite ki zot annan plan fer, petet pour promouvwar transparans e bonn gouvernans. Bon, enn bann keksoz enportan, ou konnen ki dimoun in koz en kantite lo la, e ki nou, nou pe seryezman reflesir lo la, e nou menm pe deza an dyalog avek Transparans Enternasyonal, se, ou konnen, mon'n koz lo fisheries transparency, i annan extractive industries transparency, e tousala i annan serten reprezantasyon isi Sesel, i annan diferan, i annan fiscal transparency, ki osi dan lemonn, ki nou, nou napa li telman isi, e ki nou pe mazinen e panse ke apartir mwan prosen, nou konmans sa ki nou apel Land Transparency Initiative. Land Transparency Initiative, e nou vwar, nou pe travay avek Transparans Enternasyonal, nou pe travay avek Transparans Madagascar, ki in fer bokou travay lo kestyon later Madagascar, pour nou vwar ki mannyer nou kapab nasyonalman anglob en pe tou bann problenm ki annan lo bann kestyon later dan pei. Dan tou son form, dan son lalwa, dan son fason ki i ganny zere, dan son land planning an zeneral. Se en pti pe bann lespri ki nou pe al ladan. Sa enn bann keksoz mazer ki nou pe al konmans travay lo la. Apre nou pou kontinyen travay avek gouvernman pour amelyor serten keksoz. Parey sa lalwa lo access to information, ki annan serten defayans ladan, ki nou'n vwar e ki menm Komisyon Lenformasyon dan son bann travay ki i pe fer, in vwar pour dir i annan serten defayans. Donk nou pou pous gouvernman lo la. E nou'n koz lo la, kantite, nou'n koz ek gouvernman lo la. Se enn bann fason pour anmenn plis latransparans, se sa ki nou apel e-government. Ou konpran? E-government, kot gouvernman, mon krwar, i devret konmans pli vitman reflesir lo etabli digital governance. Setadir kot zeneralman ou annan en stratezi, ou annan en polisi ki koz ki mannyer ou pou anmenn e-government dan pei, ki mannyer ou pou mentenir sa. Donk, digital governance i enn bann keksoz ki nou pou travay lo la. Mon konnen gouvernman pe travay seryezman lo la, mon'n ganny diskisyon avek Minis Finans, e enn keksoz ki li i le pouse. E sa en keksoz ki pou ede anmenn plis latransparans, e ede anmenn plis rann kont. Wi, donk sa i tre enportan. Osi lot keksoz, petet lo kote marketing, dan lekol, tou sa, zot annan plan? Pardon? Ben, lo kote marketing, dan lekol, tou sa, ledikasyon. Non, me e-governance pou vin otomatik la prezan. I pou antre dan sa, en keksoz ki mon ti war plezir fer, ki pa tou dimoun ki kontan, me mon ti, se ti en plezir kot nou'n ouver en kantite landrwa isi, resaman avek Premye Minis Modi, virtyelman. Ou konpran? San bezwen fer bann gran, gran koktel pour ouver en semen, ki dan lepase ti arive, pour ouver en semen, depans en kantite larzan. Vre teknolozi i kout ser, me sa ti bann gro proze, me ti en keksoz enteresan ki mon war i fer. E de pli zan pli mon war dimoun pe fer bann meeting virtyel, ki i pa 100%, mon'n asiste kantite meeting, e sirtou enternasyonal, e i pa ideal. I mank sa koneksyon enterpersonel, me selman i kapab osi prodiktif. Par egzanp, mon pe dir ou nou kestyon later ki nou pe travay lo la, nou'n fer plizyer meeting virtyelman resaman. E i pe marse. Konpran? Donk, i annan sa. E pour lekol, mon krwar, avek COVID, nou'n vwar pour dir, i pa en kestyon fasil, sirtou avek zanfan pour asize, pour aprann dan lakour virtually. Me selman, menm avan COVID ti vini, konbyen dimoun ti pe fer bann course online? Konpran? Lir en liv online, oubyen lir en liv dan laklas, lir en liv dan laklas, i parey. Se sa etidyan ki bezwen asize, konsantre e fer li. Donk, nou pe ale dan sa lemonn, nou pe ale, nou pa pou kapab bare sa. Nou pou bezwen al dan sa direksyon. Bon, en dimoun ankor ki'n call, i pe fer referans avek meeting konsiltatif, pour nou servi konman en legzanp, e i dir petet enn bann rezon ki dimoun pa turn up pour sa bann meeting akoz zot in fini vin avek tou zot plan, zot zis vin prezante e dimoun napa, konmsi dimoun pa kapab met en input ladan, so petet sa i enn bann rezon akoz sa bann meeting konsiltatif pa sorti byen. Ou'n koz lo enn de bann sekter, par egzanp lapes, kot i annan transparency, ki zot in fer serten travay avek ACCS, me i osi annan bann lezot landrwa, par egzanp FIU, Ombudsman, osi, eski zot travay avek sa bann lorganizasyon e ki zot pozisyon osi tou dernyerman la ki nou pe tann dir pour dir kot Minister Lanplwa, i enn bann landrwa kot i osi annan bokou koripsyon, eski zot annan en mikroskop laba, zot pe fer keksoz laba, transparency? Ok, les mwan pran kestyon sa msye avan, akoz... Konsiltatif. Pardon? Lo konsiltatif. Konsiltasyon, akoz mon kontan ki piblik i reazir, e mon ti a ankouraz plis dimoun kan i annan bann progranm koumsa, zot reazir. I vre bomaten, difisil akoz bokou dimoun pe al travay pour en bonzour Sesel. Me, wi, ou konnen, menm dan tou meeting, i kapab dan pti meeting, gran meeting, ler ou pe al fer en meeting, ou pe al fer en keksoz, ou'n bezwen met lo latab serten lide deza. Ou konpran? Ki apre ou vin avek, ou anmenn dimoun pour diskit sa lide. Donk, i bezwen annan en serten leskelet ki ou kapab konnen, si ou pran lekor en dimoun, ou annan en leskelet ki deza la, prezan dimoun i vini, i met lavyann lo la. Ou konpran? Zot, i en pe sa kalite lespri. Me selman, pa defann osi ki serten dimoun, serten kominote, i kapab zwenn ansanm, met serten propozisyon ansanm, apre demann gouvernman, demann bann lorganizasyon pour vin konkretiz sa. Me selman menm sa group, par egzanp, si dizon, mon dir en group dan distrik Beau Vallon, i deside pour diskit serten keksoz, e i bezwen konmans lo en lide, i bezwen annan serten keksoz ki i konmans avek. Ou konpran? E se koumsa ki bann meeting i ganny fer normalman, konsiltasyon. I annan serten konsep ki'n fini ganny konsevwar, e ki prezan nou vini, nou diskite, nou devlop sa konsep e sa, i vre, i vre dan lepase, i annan konsiltasyon, in ganny fer zis pour konsiltasyon. Tou zafer in fini aksepte, dir, be annou al fer kwa, annou konsilte. Mon pou aksepte ki sa in arive. Ou konpran? E mon'n vwar li arive. Me sa, i byen sa msye fer sorti sa, petet bann dimoun ki fer konsiltasyon, i devret reflesir lo la. E osi, pa mon demann ou. Wi, bann travay ki nou travay. Konnen nou en lorganizasyon ki ouver, ki endepandan, e nou travay avek tou dimoun. Konpran? Ou pe dir Ombudsman, wi, nou'n travay avek Ombudsman. Nou'n travay avek Ombudsman lo ka Lasonpsyon. Nou'n travay avek ACCS, nou'n travay avek ACCS lo de trwa keksoz ki nou partaz serten lenformasyon. Mon'n travay avek Zidisyer, mon'n asize, mon'n ganny en konsiltasyon dan lepase avek Sef Ziz, lo ki mannyer petet pour donn en pe lide ki mannyer pour pous keksoz, fer keksoz avans en pti pe plis dan serten domenn. E non, nou kontinyen avek konsilte, nou, enn de labank nou'n fer konsiltasyon avek, nou'n koz lo la. FIU, wi, nou'n menm annan en case kot nou diskit avek FIU. Nou travay avek tou dimoun ki nou ganny sans e ki nou bezwen travay avek. E ki zot reaksyon vizavi bann spekilasyon kot Minister Lanplwa, bann spekilasyon koripsyon? Get sa, nou pa la pour investigate koripsyon. Sa bann spekilasyon nou tande parey tou dimoun i tande. E Biro Antikoripsyon i la, si i annan dimoun ki annan, mon dir ankor, si i annan dimoun ki annan keksoz pour whistleblow, vin devan, whistleblow, ou konpran? Me mannyer mon konpran, se i annan sanzman ki pe arive laba. Konnen, Minister Lanplwa in telman inonde dan lepase avek en kantite keksoz. Tou dimoun i le ganny pli byen pour li, tou dimoun pe tire, pouse pour li gannyen. E si i annan dimoun ki'n peye pour li ganny pli vit, oubyen peye pour li ganny keksoz, sa i difisil pour mwan dir oubyen pour personn dir, me sa bann dimoun zot menm zot konsyan. E mon konpran ozordi i annan serten azisteman, sanzman dan sistenm e menm atraver sa bann dimoun zot menm. Donk, annou vwar, annou trankilman vwar pour dir sa i sanze. E pour nou terminen, Msye Chetty, ki lavenir Transparency Initiative Seychelles? Lavenir Transparency Initiative Seychelles, se lavenir Seselwa. Se lavenir kot Seselwa, li, i devret dir, i bezwen siport latransparans, i bezwen siport rann kont. E nou vizyon se pour met sa pouvwar dan dimoun. Met sa pouvwar dan dimoun ki zot a konpran ki savedir latransparans, zot a konpran ki savedir bonn gouvernans, rann kont, vin pli enteg e vwar ki mannyer zot kapab defann koripsyon zot menm konman en pep. Si nou kapab arive pouse ki kantite dimoun i kapab fer sa, Transparans i mor konman en lorganizasyon. Transparans i vin propriyete dimoun. Se dimoun ki bezwen travay dan sa direksyon. OK, Msye Chetty, mon pou dir ou mersi pour vini ozordi bomaten pour nou koz longman e debat, byensir, lo plizyer size an se ki konsern transparans, rann kont e bonn gouvernans Sesel. E parey nou pe dir, nou swete ki tou dimoun nou ava met lafreyer deryer nou e nou ava vin devan pour nou kapab promouvwar latransparans e bonn gouvernans. Mersi. E mon swete osi ki zot kontinyen fer zot travay pour annan plis latransparans e bonn gouvernans dan Sesel. Mersi bokou. Mersi Barbara, mersi pour bann medya ki donn nou sa sipor. E mon ti a kontan, ankor enn fwa, lans en lapel avek tou bann medya, servi sa lalwa akse lenformasyon. Sa lalwa i la, i annan en lalis, ou kapab zis ekrir biro komisyon, i annan lalis tou bann zofisye lenformasyon ki la dan sak biro gouvernman, ki enn son bann louvraz se pour donn lenformasyon. E zot devret, nou pou ganny sa. Kekfwa i a pran en semenn, kekfwa i a pran 15 zour. Me selman zot pou gannyen, zot devret ganny sa lenformasyon. E i annan fason, si zot pa gannyen, ki mannyer zot pou adres sa. Donk, fer li pour dimoun ki la deor, ki zot pa kapab annan sa posibilite, sa akse, oubyen sa fasilite pour nou pou poz sa bann kestyon e demann sa bann lenformasyon. OK, mersi bokou e pas en bon lazournen. Kwa, mersi.